Hamu angka dongan, molo merenung jo hita satongkin mengevaluasi pardalanan ni ngolunta, hombar tu angka rahut-rahut ni habatahonta, sabotulna barani do au mandokkon, tidak mungkin ada perselisihan di antara orang Batak. Tidak mungkin ada parbolat-bolatan di halak Batak. Ndang mungkin adong na sai gotos rohana di halak Batak. Ndang mungkin adong na boi gabe pajumpang di tano rara halak Batak. Taida ma jo da, bagaimana adat Dalihan Na Tolu mengikat orang Batak dalam kualitas yang terbaik dalam segala hal. Tangkas do i marhite Dalihan Na Tolu i, molo hulahula pe ibana, hadirionna songon hulahula, ingkon do hulahula na menjaga kualitas dan kehadirannya. Boha ibana marboru, jala boru pe songon i. Songon boru ibana, ijaga ibana do kualitas ni hadirionna, bagaimana dia berhadapan dengan hulahulana. Jala songon i na mardongan tubu. I do umbahen na hormat marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Boha i rohamuna, sanga marsoal? Ndang dimiliki suku na asing i. I do umbahen na dibereng hamuna, di dia pe halak Batak pajumpang, hatop do i akrab, hatop do i martutur. I do umbahen na sai iri angka suku na asing mamereng halak Batak ganup pajumpang di ganup inganan dohot partingkian. Hira i dope pajumpang, alai nunga boi mangkatai dohot akrab. Adong dison marga Tambunan? Adong do? Baen torningmu ma buti asa parhuaonmu ma au. Molo pajumpang au dohot Tambunan, amangborungku ma i. Tulangna ma au. Pintor tabo do hami marcerita. Jadi molo adong dison Tambunan, ndang mangkuling mudarna, berarti ndang Tambunan i. Jadi tor hatop do i, tulang. Kan i do. Di marga na asing pe adong do i. Alani naeng dohononku, dalam segala keadaan masing-masing orang akan menjaga kualitas dirina. Ingkon hormat do baenonku hulahulangku. I do umbahen na ganup pajumpang au dohot hulahulangku, sai magor hulompit do tanganku, hujaga pangkataionku, so tung adong na salputuan nami. Na mardongan tubu pe songon i do, ndang boi neang na mardongan tubu. Alani ingkon hujaga do kualitas ni ngolungku dalam rangka membina hubungan yang terbaik tu na mardongan tubu. Sama-sama boru pe songon i do. Alani boha do hita menjaga i, i do sabotulna bagian dari integrasi kehidupan kita sebagai suku yang benar-benar terhormat. Adong do sebuah istilah, konformitas goarna, yaitu suatu pengaruh sosial ketika seseorang merubah sikap dan tingkah laku mereka agar sesuai dengan norma yang ada. Jadi ini pengaruh sosial, ndang alani halak, alani au. Di mana pun saya berada, saya harus memiliki kemampuan mendesain diri saya, mendesain sikap saya, mendesain pangkataionku, mendesain pangalahonku menjadi manusia yang terbaik kepada siapa pun. Boha inang, boi aturonmu amanta saguru lomo ni roham? Unang paksa da. Alai na boi patureonmu dirim do mangantusi amanta songon dia pe taho pangalahona. I do umbahen na aman rumah tangga. Jadi ndang boi be dohononmu, molo binereng do amanta ni alahan, amanta ni alahan do i. Amantam na i jabu i, i do amanta, na ingkon dirim paturehonmu, na ingkon dirim desainonmu, asa lam boi tandaonmu, boi hamu masianjuan, boi masihilalaan. Ba amanta pe antong songon i ma. Taon ba, pandita nami. Nga 15 taon au da ba marrumah tangga dohot inanta on. So muba do agi otik. Olo, olo. Dia muba, ho pe so na muba agi otik. Ai ndang naung rugi di rohamu. 15 taon marrumah tangga torus konflik. Ise na sala? Boi halak. Saya yang salah sebagai suami. Ndang hea hupature ngolungku, ndang hea hupature diringku gabe halak na tangkas mananda, gabe halak na boi paturehon, na boi menguatkan, na boi menyempurnakan siapa yang ada di sekeliling saya. Amin. Antong di huria pe songon i. Boasa mura-mura bilalahon ho? Holan mardalan inanta i, na juta rohangku mamereng an inna. Ai susah ma ho isi. Dirim ma pature inang, manang na boha pe pangalahon i pasombu ma isi. Aman? Antong sipature na di ibana be do. I do umbahen na sabotulna halak Batak pe, ini yang kedua. Sude do anak ni raja dohot boru ni raja. Tapi itu bukan berarti kekuasaan. Anak ni raja dohot boru ni raja itu adalah sebuah pengakuan bagaimana karakter dan